Directorate of Information and Public Relations DIPR na sinduna paumi singi team mama ukrul da Siroi Lily Festival cover tauba chatpada paumi singna tongliba gari adu Manipur State Transport Thai Manipur thaba yaroi haina che ngobana napsin hange taubadagi paumi singna kari dobagi Manipur gi iramdamda Manipur thaba kaidobagi yaroi dino haina protest taubaga loinana pau cover tauba chatlaroi haina halakre